Oi, Yeni. Kama kau? Mantan sia kau? Mantan? Bukan mantan, Tampan. Kok mantan den lah den kubua lah lamo puluhan tahun yang lalu, Tampan. Jadi baco-baco mantan den tu lai, Tampan, ah. Mukasuik den, mantan sia, iko sia ko? Oh. Rantang. Mantan sia, mantan rantang. Onde, yo jaleh-jaleh lah mangecek, Tampan. Ah, pandai-pandai lah Tampan mangecek. Bukan mantan ko, maantakan. Ah, jaleh kato-kato Tampan. Den yakin, den yakin. Kau pasti mantan sia atau mantan rantang ko ka rumah rang gaek den, ya kan? Oh my God, ka rumah rang gaek Tampan. Ah, pede si Tampan ko. Iko jaleh tampek kakak ipa den, aden disuruah amak den ko mah, Tampan. Iyo, kecek amak kau, aden ko akan diambiak jadi minantu. Tu iyo kau antan sia ka rumah rang gaek den. Oh my God, Tampan. Sajak bilo amak den mancari minantu namo den Tampan ko, ha? Eh, pede se Tampan ko. Eh, emangnya manuruik kau, a kekurangan den? Ah, aden patang basobok dek amak kau, aden nyo puji, eh. Keceknyo kana untuk jadi tampang aden oke, untuk jadi, Tampang, emang jaguang pakai tampang-tampang? Eh, kau ndak tahu, aden kan gagah dek kau, ah. Gagah. Onde mande, kok batanyo Tampan kakurangan Tampan mah? Hah? Ingin tahu Tampan? Tahu den. Ah, bari kau kekurangan, culah, culah. Ah, lu ndak berang, Tampan. Aden nan kurang, buek den nyo aku, ah. Itu nan ka den tabuik tadi, Tampan. Padek, ah, antah dek koran. Antah kok lah isi e tu. Kini ko ndak ka tampek amak rang gaek den kau mantan tu doh. Eh, hello, Tampan, sakali lai den kecekan, tolong sadar, Tampan, di. Ah, sampai lebaran monyet, sampai lebaran mongkeke, indak kan amak den baminantu mode Tampan, antu malele-lele, mode tu, mode mongki tu, ah. Itu lo ka jadi minantu amak den tu. Aden saba, bialah. Satu saat den, nah, den badoa tiok ari. Iyo. Sia kau tibo di rumah rang gaek den. Ya, sia kecek kau, den badoa tiok ari. Iyo, kini ko, tuka namo Tampan tu Sabarudin, yo, bukan Tampan lai, saba se lah, sapanjang hayat diganduang badan, Sabarudin. Deh, lah jam bara ari ko, ha. Uda ko sabanta pai cari pitih nyo, nyo. Den ari kini malu den kalau ndak pai mantan sia ka rumah mintuo ko mah, ha. Ha, pitih ni bali siap se, panek manyamba tu. Beko disamba, beko ayamnyo berang pulo. Bali se lah. Ah, bantuak-bantuak Yeni ko lah tu yo. Ah, lai mambaok sia nyo. Pucuak dicinto ulam tibo. Deh, Yeni. Mambaok rantang, Yeni. Siko duduak, duduak. Siko se duduak, sabanta, sabanta, sabanta. Manih den ko kalau tibo den kalau mambaok rantang ko manih. Adiak den ko. Manih. Adiak den ciek iko nan mode iko. Ciek iko nak dole. Siko lah, siko, siko duduak, siko duduak. Beko nanyek, beko ado carito cak siko duduak. Deh, Uni. Siko duduak. Tapi kama Uni ko coga bana Uni mah. Deh. Uni tu ka rumah mintuo Uni. Ha, tu, ma ka rumah amak, ka rumah amak Malintang. Ah, tantulah iyo, ari bulan baik. Bulan baik ko iyo, wak. Ko untuak Uni. Iyo, nak ka sia lo lai. Ndak ado urang nan saelok adiak ko, ko yo adiak ipa nan elok mah. Ari baiak, bulan baiak, iyo mode itu, Yeni. Bantuak itu di adaik awak ko. Jadi, kalau ka masuak puaso, silaturahmi. Ni, ko gara-gara amak ko mah, manyaranan ka den ko mah. Ha? Dek gara-gara uda den tu kasayangan amak, antan juo lah ka uni kau tu keceknyo. Den ko ndak apo ko disuruah dek amak ko, karajo den banyak ko mah ni. Kini ko giko mah Yeni. Disuruah amak, indak disuruah amak, nan penting sia ko lah tibo di rumah den. Aden mah Yeni, kalau sek ne tibo di ari baiak bulan baiak, emang mode itu, kau emang adiak den nan paliang elok, nan paliang mangarati, nan paliang mangarati jo adiak, jo kakak ipanyo. Ari kini ko mah Yeni jarang lo urang manta-antakan mode iko nyo. Lah tuo-tuo beko, hanyo lah mungkin lamo, mungkin abih, manurun, manurun adat. Ah, tapi kau mode itu, satiok tahun ndak pernah kau tingga doh. Jadi den kalau mode iko ko Yeni, beko den buek ko api ayam beko, den buek ko samba ko aanyo beko. Ha, bitu. Jadi sampai salam ka amak di, kecek ka amak. Oh, makasih kecek minantu amak. Ha, bitu. Eh, ko ndak amak ko, ko ni. Ko aden nan mambuek ko mah ni. Tapi disuruah amak. Ayo, Amak manyuruah se nyo ko, isinyo aden ko mah ni. Nan salah-salah lo ni lai. Den ni sanang jo kau. Kau namo berkorban, bantuak itu baipa-ipa ko. Jadi, ado-ado nan buruak-buruak salamo ko, awak ka masuak puaso, dielok-i. Ado nan biaso awak cacakak, kini wak saling bermaaf-maafan. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Uni kalau mambaok, den asa tinggi langik pujian Uni tu aden. Cukuik indak? Tu gaya Uni mah. Eh, kini ndak baco-baco pulo lah kecekan. Ari ka masuak puaso, Yeni, ndak baco-baco lai doh. Kan bermaaf-maafan kau jo den bitu, ha. Kok salah nan gadang, pasti minta maaf jo nan ketek. Indak digitu-gitu doh. Kato manurun, kato bandaki, ah, bisa kini ko. Jadi kini ko ilangan sado alahnyo. Kok pernah ka ipa kau, ko berang-berang ka kau, eh. Alah ko kini dimaafkan. Makasih banyak yo, Yeni, deh. Sanang bana ati den. Tunggu dulu mah, udah den nyo ni. Udah den mah nyo. Udah ka kadai sabanta, ndak masalah doh. Ado manunggu udah lo mah. Manunggu udah pai rumah. Ndak, iko udah den makan ko ke mania. Tanang lah. Uni makan ke surang ko udah den ko ke ko mah udah den. Ko jo ateh-ateh, jo dari bawah-bawah, dari kapalo sampai ka urek, den agiahan ka udah kau tu. Yakin se lah. Ko isinyo pasti api ayam, singgang, sagalo alah nak. Eh, cukuik rumah makan di dalam ko mah ni. Rumah makan cukuik sagalo alah. Dek, terserah lah. Mau kau bali, mau kau buek, den ndak tahu. Eh, dibuek lah nyo nak untuak udah den tu, salero udah den tu tahu den nyo jaleh den, den agiah. Dek, makasih banyak yo, Yeni. Kalau mau minum, kata Yeni lah. Minum den doh. Ya, juo lah, eh, alah lah ni, alah ni, alah. Anak den lah ka mangeak, laki den ka pulang lah jam bara ari ko ni ya. Eh, pulang Yeni lai. Pulang Yeni lai. Kalau kapo ko iyo mamani galak kancang kalau kalabo. Indak. Ndak ado doh. Alah, maaf, maafan, Mak. Yeni. Nah, ni dah pulang. Sampai udah ni, beko ni. Jadi, jadi, udah minta maaf ya. Minta maaf ya, Yeni. Aduh. Awak menunggu malintang untuk pantak mantan sia lo ko mamintu. Salasai jo tugas ko. Yo, sabana sanang ati. Ndak tahu. Eh, adiak den basobok lo liak. Yo, yo, bitu Yeni. Kalau silaturahmi lah dipererat, acok-acok basobok. Sanang ati Uni jo Yeni. Lah sudah Uni tampek amak. Alah, deh. Tapi kecek Yeni bantuak itu. Nan adiak manjalang kakak, kamanakan manjalang mamak, anak minantu tu manjalang mintuo. Eh, tu iyo tu, Mak. Tu iyo lah batua tu, Mak, ni. Iyo. Kok tugas den ka Uni kan alah lo. Lah, nan tugas Uni den ka mintuo. Ka mak, ka mintuo Uni kan alah lo, nak. Alah. Sanang bana ati Uni, ya, Pak. Tantu iyo, beko nyo puji dek amak, dek minantu kesayangan den lah tibo je dah. Ini dari ma? Ni, lai tahu ni. Dari ma den ko? Dari ma? Dari kadai. Ka pai ka mamak? Ndak ka pai den doh ni. Sapaninggan Uni tadi mah, aden dari balakang. Lah, lansuang se den tampek amak den. Oh, jadi hebat Uni ni ya. Iyo santiang Uni ni nak. Iyolah. Uni Yeni tu yo santiangnyo. Iyo, ni nan santiang, nan cadiak ko, nan elok ni, nan ndak buruak doh. Ka kalau Uni cadiak buruak den paratian mah ni. Hah? Amo kasih Uni tu tu. Ah? Oh, giko mah Yeni. Kini Yeni to the point, in the point, to the point. Jan banyak-banyak carito Yeni. Kok Yeni pai ka ladang, lansuang se lansuang ka ladang. Ndak paralu Yeni pai ka pasa, lu ka Banda Buek, lu ka siko. Ndak paralu doh. Pai se ka ladang tu. Ni, banyak carito ni nan ka ladang, nan ka pasa, nan ka apo. Aden nak mambahas itu doh ni. Yu, ni ko ndak ado stek alah aden ndak ni. Jadi pambawaan aden ko, pambawaan den tadi ko Uni agian ka amak baliak. Hah? Uni agian ka amak liak. Anyo cecak bele se Uni ko malah. Ndak pambawaan aden yang Uni bawa ka tampek amak tadi liak. Oi, Yeni. Kau jan manuduah-nuduah sambarang, Yeni. Banyak kalio ayam nan samo, banyak asam padeh nan samo, banyak randang nan samo. Kecek kau ndak pandai lo den mambuek samo jo kau tu. Manjawek jo Uni lai, nak manjawek jo lai, ah. Iyo, banyak nan samo randang ko ni. Bantuak e banyak nan samo. Di ma se randang ko bantuak e samo mah. Tapi nan raso ni ndak bisa dikicuah doh ni. Ah, kok raso ko nio ndak bisa dikicuah. Adolah den kicuah itu randang den tadi tu. Samba yang sadoalah Uni bawa tadi tu punyo den tu mah. Manjawek jo Uni lai. Oh, dek kebetulan mirip tu mah. Randangnyo samo, pangek padeh samo, pangek masinnyo samo, sadoalah samo. Kecek kau se nan pandai masak, aden pandai lo masak, minantu sayo amak den mah. Jalan bawah. Alih den bawah. Oi, amak kau tu mah ni. Ah, aden ilmu den mamasak ko dari amak, lai tau. Kini amak tau tu, itu tu samba den. Lai jaleh dek Uni tu. Jan gadang ati Uni, amak tu sayang ka Uni. Ndak tasayang tu doh Ni. Lai tau Uni. Samba den tu, jaleh dek amak tu, jaleh ilmu mamasak den tu, ilmu amak tu mah. Rasailah Uni, lah jaleh parangai Uni tu dek amak. Ah, sakti kau lah. Den pulang lai. Sia kau baik. Eh, Uni, kini amak. Nan penting, aden lah maantakan sia ka rumah mintuo den. Ari baiak, bulan baiak, kini ka masuak bulan suci, bulan puaso lah. Kok dari ma dapek dek den isinyo, terserah den lah. Eh, danga dek kau. Oke, ko punyo kau. Tapi kan lah kau agiah ka den. Lah kau agiah, terserah den. Mau den antaan ka amak baliak, mau den makan, mau den, terserah den lah. Banyak urusan den. Eh, sudahlah, ndak barisi. Hah? Pambawaan aden tu lah diagiahan ka amak. Ndak bapikia Uni saketek alah doh nak. Samba den tu, woi, samba den tu jaleh samo raso jo amak den tu mah. Mangecek lo Uni, gai. Ka ladang kito ka rimbo nak kanduang mambaok onde. Kito mambaok oi kanduang sidulang-dulang. Kini ko sia oi kanduang barisi sayang. Di rumah mintuo iyo sabana sayang. Baisi, sudahlah sia perai sia. Mandapek lo dalamnyo. Hah, Yeni tadi ndak ado den agiah doh. Ndak jadi masalah lo tadi, ya. Lupo den, lupo den kalau ka pitih kalua ko lupo. Ih, dapek sanang ati. Lah baliak salasai tugas, lah baliak rumah mintuo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dek. Uda, jak tadi Uda tunggu-tunggu lah, Da. Maantaan sia ka rumah amak Uda. Tapi Uda lamo bana. Ah, tu pai maantaan sia lai. Isi dek, Mak. Ndak tu lah baliak ka maantaan sia. Alah, oh, lah baliak. Ah, tu arepek memang. Pitih merah dah. Ayo, Mak. Jadi, nan ka antaan sia ka rumah amak ambo tu, ka rumah amak ambo tu, ka rumah mintuo ka tu, amak ambo tu. Iyo. Nah. Ndak, lain ndak nan yo antaan dek Yeni kamari tadi. Dari ma dapek berita tu? Lah jaleh dek kau. Kalau di Minang ko, adiak ipa, kamanakan ambo, pado umum e, nyo maanta ka rumah mamak, nyo maanta ka rumah kakak e tu mah. Iyo. Ah, jadi inyo maanta kamari tadi. Iyo, maanta. Basobok inyo di jalan, ambo di jalan dinyo tu mah. Ah, tu? Inyo maanta kamari. Ah, kini ma inyo nan nyo antaan kamari tu, ma inyo? Iyo, nan nyo antaan kamari tu, Da, ambo salin kamari, soalnyo ampek tadi, Da. Ambo salin lo ka ampek-ampeknyo. Uda lamo bana, pitih ndak Uda agiah. Tujuan ambo ka mambali, rencana ambo maleh mamasak, ambo bali se samba beko. Ai. Pas pucuak dicinto, ulai e tibo, ambo salinan, ambo antaan ka rumah amak. Ai, iyolah ampun ambo dek parangai kau. Dek amak. Iyolah ampun ambo dek parangai kau lai. Apo lo salah? Kan lah, barang juo tu, nan partamo nak, isi samo. Anta-maanta ko lah tu fungsi dek kau. Guno e maanta-maanta ko lah guno dek kau. Lah tantu guno dek kau. Lai manjalin silaturahmi. Nan partamo manjalin silaturahmi. Nan kaduo manandoan maso adiak ambo tu, kamanakan ambo tu lai pandai mamasak. Kan baitu? Nah. Ah, sudah tu kini kau baitu pulo. Pambuktian lah silaturahmi jo mintuo kau, jo urang ambo nah. Yo. Sudah tu, lah pambuktian kau lai pandai lo mamasak. Rupo e kau ndak pandai mamasak. Tando kau indak pandai mamasak, iko mah jan nyo buek Yeni tu ka ambo ka rumah mintuo kau. Nah, beko dangan ambo kecek dek kau lo. Nah, sudah tu nan kaduo, yang nyo isi dek rang gaek ambo kamari pitih. Kau apo isi sia kau ka Yeni tu tadi? Apo? Cubo lah tanyo kau, Jek. Cubo tanyo ambo ka kau, Jek. Ha. Isi sia ka Yeni tu basalin tu, dah kosong. Itu ndak ado aka kau namo e. Ndak mungkin adiak ambo kamari mambaok samba. Iyo. Kok pulang e kosong? Iyo. Samantaro kau ka rumah mintuo kau mambaok samba. Iyo, samba Yeni tadi. Iyo, pulang mambaok pitih. Iyo. Ukurannyo kau agiah tu pitih ka Yeni. Kau kan lamak-lamak, mata-mata galak-galak sajo kau, kan ado aka kau. Nah, itu dah, Da. Ha. Kalau amak tu manilai baa ambo pandai mamasak, salamo ko ambo lah pandai masak, mah pernah mak cubo randang ambo, mah kalio ambo, asam padeh ambo. Ah, kini ko, Da, dek situasi dan kondisi yang miljuk, miljuk, miljuk zaman kini ko, Da, ndak ado pitih, pa. Ah, beko berang lo, Da, ayam Uda den bantai. Merepet-repet lo bantuak tahun dulu. Ayam jago den kau bantai. Ndak ado agiah pitih, tadi mau mananti lai. Jan ambo Uda salahan, salahan diri Uda sorang. Ndak mau ambo salah sorang se. Uda berang ka berang, berang ka berang. Ndak ado elok Uda do. Nan jaleh den lah dapek pitih, kini lah sanang utak den, ah, lai. Nan jaleh tugas salasai. Ari baiak bulan baiak, mintuo tajalang. Ndak tantu den dari ma dapek isi tu doh. Janganlah dek kau ambo kecek ah. Rupo e kau kecek diaja, gadang kurang aja. Nah, nan nyo aroan dek rang gaek ambo tu masakan kau. Kalau raso ndak bisa kau mamasak rasonyo, Kau balian, kok ka kafe, kok kima, kau balian, kok masakan kambiang sagalo macam, eh. Rancak indak kau anta se ranggek ambo tu lai. Ranggek ambo tu pandai masak tu mah. Tapi dek nak liau nak punyo raso jo kau, tu mah tando adiak ambo punyo raso jo kau. Anyo antaan kamari. Ruponyo kau indak ingin punyo raso jo ranggek ambo doh. Ka bawa se iko ka rumah ranggek ambo lai. Ah, Uda mangecek sudah, nak tantu Da. Sibuk dari subuah Da karajo taruih, banyak den karajo, nah, sumua, dapua, kasua, aden sorang. Sudah, Uda lah. Aduh, salang ambo taruih.